Mañan ta un dia grandi, paso skol ta habri atrobe. Nos ke papia un ratu ku tur esnan envolví. Ken ta envolví? Na promé lugá nos ke pone atenshon na mayor. Ser mayor ta un funshon hopi vital den kada sosiedat, den nos sosiedat tambe. Ser mayor ta un parti importante i pasobra bo ta mayor nos tin un kantidat di yu ku nos tin ku atendé den nos komunidat. Skol ta habri mañan mayor. Skol ta habri pa bo yu òf bo nietu òf bo subrina bai skol. Kon nos ta hasi pa nos anim'é? Di ki manera nos ta mustra e mucha akí, e yu akí, ku skol ta importante? Skol ta sumamente importante den desaroyo di kada mucha, kada yu. Nos a tuma e palabra mayor hopi amplio ku no ta tata i mama so. P'esei nos a menshoná tanchi, por ta nos tin ku menshoná tio, asta bisiña, kada hende grandi ku tin atenshon pa un mucha ku tin ku bai skol mañan ta importante den e mucha aki, den e yu aki su bida. Nos tin ku duna e mucha aki ánimo, hopi ánimo p'e kuminsá aña di skol i kab'é ku éksito. Esei ta hopi importante pa e kab'é ku éksito. Pa e por kab'é ku éksito, e mester kumins'é ku éksito. Kumins'é ku hopi ánimo di bo banda. Dun'é e atenshon k'e meresé pa mañan e kuminsá na ora p'e bai skol ku smak, ku atenshon ku abo tambe ta kontentu ku skol a habri, ku abo tambe ke p'e logra p'e desaroyá hopi positivo. Ta abo tin su desaroyo den bo man. Ken di laga nos traha un palabrashon. Un aña di kalènder normal ta 365 dia. Un aña di skol ta hopi mas kòrtiku. Si nos konta e lunanan di ougùstùs te ku yüni otro aña, yüni, yüli, final di yüni mas o ménos skol ta kaba, Si nos konta tur e dianan di e lunanan ei huntu, nos ta yega na mas o ménos 220 i piko, 230 dia. Nos ke pidi bo mayor pa dediká maske ta un ora pa dia ku bo yu. Un ora pa dia so. Esei ke men 230 ora. 230 dia, un ora pa dia. Esun ora ei bo no tin mester dedik'é un ora tras di otro. Soporta bo no tin e tempu di dediká un ora tras di otro ku bo yu. Pero si por ta mainta bo dediká un kuart di ora, mèrdia un kuart di ora, pa atardi a sobra mei ora, esta kontentu e yu ei lo ta ku e atenshon ku e ta haña di bo, ku e tempu ku bo a pone disponibel p'e, p'e konta bo kon a bai, p'e konta bo su preokupashonnan. Anto esei ta e demostrashon di bo banda di bo amor pa e yu ei. Kon kuantu bo stim'é i kuantu bo ke gui'é tambe pa e tin éksito den su bida. Bo no por imaginá bo komo mayor kon importante e pida chikitu di maske ta un ora pa dia ta ku bo yu. Mayor, nos ke pidi bo pone e atenshon ei. E mihó manera tambe ku abo por pone atenshon na bo yu ta sea un modelo p'e. Kada mucha ta wak abo kon abo ta papia ku otro, kon abo ta komportá ku otro. Anto esei ta keda imprentá den su mente pa sobra su bida. Sea un bon modelo pa e yu ei ora e kuminsá komportá su mes pafó di kas, e sa ku ta sini abo ke pa e komport'é. Mañan skol ta habri mayor. Mañan e mucha ta drenta skol. Por ta ta promé bia e ta sali fo'i kas, komo un mucha chikitu di sero pa kuater aña ku ta saliendo fo'i kas pa bai den un otro ambiente kaminda un otro adulto, un otro mayor ta bai keda enkargá kuné. E no sa ki ta pas'é. Su emoshonnan di e algu ku ta bai pasa ku e no sa mes ku e yama skol òf krèsh òf skol di hunga. E sa ku algu grandi ta pasa si. Anto abo tin ku gui'é pa komprondé ku e ta bai den bon man. Abo tin ku guia mayor tambe si ta un mucha ku ta 4 aña ku ta promé bia e ta bai skol fundeshi. E mesun kos ku tin ku guia pasobra p'e tambe ta un kos ku e no konosé. E tin ku sa ku abo tin konfiansa ku e ta bai ei se ku otro adulto, un mayor ku na bo lugá ta enkargá ku su formashon. Dun'é e konfiansa ei, p'e tambe haña konfiansa ku hende grandi. Kaminda e ta bai. Tin mas mucha ku ta bai skol, esnan ku ta bai skol avansá promé bia. Nan tambe tin un reto nan dilanti. Abo komo mayor tambe mester mustra nan mesun tantu ánimo ku nos ta duna na esunnan chikitu pa nan tambe tin éksito den nan aña di skol pa logra lokual nos a pone dilanti pa logra. I un punto hopi konkreto ku mi ke pidi abo mayor ta sea aliado di e maestro, di e juffrouw di skol, di esunnan personal no dosente ku t'ei pa yuda abo komo mayor kuida bo yu. Pa yuda abo komo mayor eduká bo yu. Tur hende den ambiente di skol ei, dosente, maestro, personal no dosente t'ei pa yuda bo sostené abo i yuda guia bo yu pa abo. So abo ta esun promé responsabel pa e yu ei. Nan t'ei pa yuda bo. Bira aliado ku bo yu. Bira aliado ku e maestro. Perkurá pa huntu bosnan bringa, brega pa desaroyo di e yu ku bo pone un kantidat di ora di dia den nan man. Nan t'ei komo profeshonal. Na nan tambe mi ke dediká un palabra di sosten i apoyo pa e dia ku ta habri mañan, ku ta un dia ku ta habri pa un aña di skol ku e mesun tantu 200 piku dianan, pero pa nan ta mas tantu dia. Pasobra nos sa ku tin un kantidat di maestro ya for di dianan di vakansi aki ta andando na skol. Nan vakansi a kaba mas dia, pasobra nan ta preparando pa e yunan, pa e muchanan ku ta drentando skol. Nan ta preparando pa krea un bon ambiente. Pa nan mañan ta habri un dia di trabou. Un dia di trabou kaminda nan ta perkurá pa enseñansa i edukashon di e yunan ku nan keda enkargá kuné di abo mayor. Maestronan, un aña di trabou hopi fruktífero, mi ke deseá abo. E aña di trabou aki nos a pone komo un punto di lansa pa duna un sosten èkstra. Un sosten hopi fuerte na personal dosente i personal no dosente den nos skolnan, na tur nivel. Dikon, pasobra nos a mira den añanan ku a pasa ku tin hopi problema di komportashon, hopi mucha ku ta bai skol spesial i nos ke duna e atenshon èkstra aki pa sostené abo komo maestro, abo komo personal den skolnan ku e trabou i enkargo pisá ku abo tin. Banda di bo trabou, hopi bia bo tin ku atendé ku puntonan di komportashon, puntonan ku bo ta por ta no ta prepará p'e. Anto nos tin un proyekto ku nos ta yama Yuda Skol, Yuda su Alumno. Ku esaki nos ta duna hopi atenshon na e muchanan ku mester di atenshon èkstra. Nos tin un lei ku ta sòru pa tur mucha, ku ta bisa ku tur mucha mester ta den skol. Nos sa ku esaki no ta sosodé tur kaminda. Nos tin ku bai biba e lei, si. I tin un tim di profeshonalnan huntu ku nos inspekshon di enseñansa lo bai yuda vigilá henter e proseso ei pa wak ku nos tur ta biba e lei. No solamente skolnan, pero tambe mayornan. Mayor ta perkurá pa yu yega skol. Mayor ta perkurá pa yu ta na skol. Huntu nos tin ku bringa pa e yu ei ta den skol i haña lokual e meresé di haña na lès. Dus un parti esensial ta tambe ku inspekshon ta yuda nos bai wak kon i kuantu ora e lèsnan ta tumando lugá den skol. Pasobra nan ta biniendo skol nos muchanan pa nan haña enseñansa. Banda di esei e edukashon di abo komo maestro. Nos huntu tin ku traha e trabou duru i nos t'ei pa sostené bo ku e proyekto aki. Nos tin un kantidat di informashon ku nos lo manda pa kada skol, pa kada personal den e skol pa sa kon e proyekto akí ta hinká den otro. Kaminda bo ta haña tur e detayenan di kon nos ta e biba e lei, kon inspekshon lo bai traha su trabou, kon nos mes komo minister lo bai perkurá pa yuda abo hasi bo trabou mihó i yuda nos skol halsa su kalidat. Pasobra ta un parti di halsa kalidat di enseñansa. E ta un parti chikitu di lokual nos a presentá na Parlamento kaminda nos ke traha hopi duru pa den kurso di basta aña si, pida pa pida kada aña di skol traha riba alsamentu di kalidat i traha riba un otro aspekto pa yuda nos enseñansa drecha su kalidat. Nos tin mester bo yudansa, maestro. Nos mester di abo tambe pa yuda den e totalidat aki. I huntu nos t'ei pa yuda abo su ambiente di trabou den e aña di skol aki tambe ta unu agradabel, ku abo tambe na final di aña por bisa ku bo ta tin un aña di hopi éksito ku nos muchanan. Nos ke pone un tiki atenshon tambe na nos muchanan i nos hóbennan. Mucha, hóben, nos hubentut ta importantísimo pa nos komunidat. Nos mucha chikitonan no sa ku nan ta hopi kontentu ku nan ta e topa nan amiguitonan atrobe. Nan ta hopi kontentu pa topa e tanchi òf tampa e jefrou, topa e mener, tapa topa e hende grandi ku t'ei pa yud'é den su desaroyo. Nos ke pidi kada mucha, kada hóben pone dilanti pa hasi bo bèst na skol. Nos ke pa abo tambe realisá ku ora bo hasi bo bèst, ta pa abo mes bo ta hasié na promé lugá, pero hopi bia bo ta hasié paso bo ta kere ta pa mama, pa tata, pa tanchi òf pa e jefrou bo ta hasié. Pero ora bo hasi bo bèst, kòrda kada bia ku bo haña un punto bon, kon bon bo ta sinti bo. I kada bia ku bo hasi kos bon ku bo ta sinti bo bon, kòrda final di aña, Nos tur ke ta kontentu paso bo a hasi bo bèst i kos a bai bon ora e skol kaba. Anto pida pa pida kada punto ku bo haña, kada rapòrt ku bo haña ta demostrá ku bo a hasi bo bèst. Kòrda ku mener ku jefrou, mama ku tata tur t'ei pa yuda abo pa hasi bo bèst, pa bo haña bon punto, pa bo progresá, pa bo desaroyá bon. Pa aweró bo tambe por bisa ora skol kaba ku bo tabata un bon yu di Kòrsou den skol. Nos ke pa bo hasi bo bèst pa logra esei pa ora skol kaba por bisa si, Mi ta orguyoso paso mi rapòrt ta bon. Mi ta orguyoso paso m'a slag ku bon punto. Nos huntu ke traha riba, meneer, jefrou, mama, tata, tanchi, tur hende rònt di bo ke yuda bo pa yega asina leu. Pueblo di Kòrsou, mañan skol ta habri. Skol ta habri i nos lo mira e moveshon riba kayanan. Muchanan ta kanando nèchi bistí pa bai skol. Skol ta habri mañan pueblo. Pone atenshon pa nos muchanan riba kaminda. Lo tin hopi outo riba kaminda. Kayanan ta basta rustig de laster seis simannan. Awor aki tin hopi moveshon. Nos mester tin un tiki pasenshi pa nos tur yega. Nos no ke tende promé dia di skol ku un òf otro mayor òf mucha no a yega paso el a haña algu di aksidente den tráfiko. Nos tur sali na tempu. Nos no tin mester hansa pasa otro pa kousa nun aksidente. Ora tin skol nos tin ku pone hopi mas atenshon riba kaya ku lusnan di tráfiko, ku hende riba kaya, ku mucha aseka òf muchanan so. Nos ta pidi esei spesialmente na tur siudadano, no esnan ku tin yu so, esnan ku no tin yu tambe pa nos tin e pasenshi, espesialmente e promé dianan di skol pa nos kustumbrá bèk ku e hopi tráfiko riba kaminda. Nos tin sigur ku nos tur tin e pasenshi ei pa nos hubentut. Nos tin sigur ku nos tur ke mira nos generashonnan progresá. I kaminda abo den komunidat mira ku un mucha ta kana rònt ku hende grandi òf sin hende grandi, kaminda bo sa ku ta ora di skol e ta, tin un number ku pronto nos lo laga sa. kaminda bo por mèldu nos ku mucha ta tal kaminda, kaminda e mester ta den skol, den klas. Nos tur tin ku yuda nos hubentut. Nos tur tin ku yuda nos hóbennan. Nos tin ku yuda mayor, pasobra por ta e mayor ta na trabou, anto e no sa ku e yu no ta na skol. Yuda nos tur yuda nos muchanan. Mayor ta yuda skol pa eduká e yu ku el a pone den man di e profeshonal ku ta hinka tur su esfuerso pa e progreso di e mucha. Ami mes no a pensa nunka ku lo ta tin tantu asuntu pa atendé. Trahando kuarenta aña den enseñansa, awor aki ta mas ku 42, 44 aña, mi ta topando hopi asuntu ku tin ku mehorá. Nos no por mehorá tur pareu. Tiki tiki nos ta trahando tantu internamente den ministerio komo den e skolnan huntu ku partnernan di edukashon, esta direktivanan di skol. Tur shete, ocho direktiva di skol nos tin. Nos ke traha huntu ku sindikatonan, e dosnan ku nos tin den enseñansa, pa nos tur perkurá pa progreso di nos muchanan ku ta na skol awor aki i pa esnan generashonnan di futuro bai dilanti. Nos tur tin ku hasi esfuerso ei. Mi no ta duda niun momento ku por tin un persona den e partnernan di edukashon, nos partnernan di enseñansa ku lo no kier traha riba progreso di nos hubentut. Mi tin konfiansa ku kada un tin e punto aki komo punto di lansa di nan organisashon, anto huntu ku tur e puntonan di lansanan ei nos perkurá pa en bèrdat bin trankilidat den enseñansa i progreso pa un i tur ku ta traha den enseñansa, ku ta laborá den enseñansa, pero sigur pa nos mucha i hóbennan tambe sinti e ambiente trankil i pa nan tin progreso i un aña eksitoso di skol. Habri nos mente, habri nos kurason pa nos duna tur lokual nos tin pa e progreso di nos hóbennan. Nos ke deseá tantu mayor, mucha, hóben, maestro, tur personal den skolnan un aña di skol masha masha fruktífero mes.